Pa hong itna lian zen si maw, gen zaw hi lo, gelh zaw hi lo, aksi sangte, te sang sang zaw, hell niam pen sung, nangawn van sung, mawhneite hong lak kik dingin a Tapa hong pia hi. Amah tawh hong kilemsak a, mawhna hong maisak hi. Pa hong itna lian zen mah si, tehpih ding om lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci, vanmite in sa ding hi. Haksatna hong bei ding a, leitung gamte hong bei ding hi. Mite in mualte tung thum ding a, hong bukcip uh ci ding uh hi. Ahi a Hello, hello. Good morning. Happy Sabbath. Praise the Lord. Lungdam hang ei guai. Topa thupha tuni tampi tak kikhawm thei maw. In i gen nop tam in ahi hang i ut teng ciak thei hi ken cin, ahi zongin computer hong set up sak masung teng bek, no, hong bang khat ni hong tua ma in ka sermon ahi lo, kikum ni na, dena Pa Lian hong cih danin tu laitaka i thuzak pen kei bang ka zak nop mahmah khat ahi ve. Pop kitel ding, kuan hong ngah tam cih pen a bang nop mawh ka hiam, theih nop cih taka thei nuam e. Ngaklah cih taka ngaklah. A dam lai nangawn a, en en in tua bekbek pangpang kai ve. Ka van Mangmuhna 13 ne aw, 11 hi maw kai ciang. Tua ve ka ngaihsutte Seven Day ka suah tua kipan ka theih nop hi mawk in, tua tu long thei nuam in. Wow, tua vel a taktak hi ta maw. 64 kum lai khawng a um thu a kigen laite tawh kibang loin tun bel, Topa hong damsak o, si lo ding e, Jesu dawn ding, nak ut ing, sawt lo ding, lamen lua ing. Hih tegel in hong sep kei le bel, a tomnate, ka si zongin phamawh kei e. Hih tegel hun a Jesu hong kum kei ding leh bang hun bang hun ka siang poi lo. Ahi hang ka thungetna hi zen ahi ve. Hih tegel hun, Donald Trump hun a kum 6000 a cin ding leh maw Topa hong sisak kei o. Hi zen vaw ka huaiham dan. Mu nuam a si leng zong bel thokik dingin special laka mute hong thote in zong, a mu ding mah e. Ahi hang a muh loh ding khat bang ahi, gimna nam sagihte mu lo ding uh hi ei. Special thawhkikna hong thote in maw. Ei a hing teng 1440 teng ei teng hi zen hi ve, midang pia kei uh o maw. 1440 ei teng. Tua tengin a banbana mu dingin, gimna nam sagih teng a banbana tuak dingin, tua khit cianga Jesu dawn ding. A tawm bilbel thawhkiknate tawh kibang lo maw, kihampha zaw deuh. Na tawng a lem nai na. I ken bel, he. Oh. Hia hi takah, hia i zang lel dia na. Tua. Mipite tawh kineh thei pen ut sese a bang nop maw hiam? A hiang ka ngaihsut ciang a Paikhiatna sungah zong Topa Jesu zong ei lak ut ve uh maw ti. Let them make me a sanctuary that I may dwell among them, ci-in. Ka mite tawh ka omkhawm theih nadingin amau lakah ka inn ding hong lamsak in ci. Praise the Lord. Na sia lua cia lawm, lungdam mahmah hang e. Hia ka innkuan manu hong tuan det pen guai, hong tel siam o. Dildal ven kei hite innkuan na cihsak kei un la. Pan thei ta dia lo. Aw. Lungdam mahmah e, media te maw, nuam mahmah ing. In, i media te i neih mana i hamphatna tampi tak hong zem kei uh ahih manin, a hampha mahmah hi hang. In, nong ensak kik dia. Hiah, hih pen mun khat ka mek pong le en aw lo. Hong mang in maw. Tun hih pen, hiah dawh nadingin ah, hih ci dingin ah. Na tawh, nusia nai kei sin, a ngah mateng. Aw, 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 aw. Mipi in hong thuak kuakua hi. Muangpi a om hia, Muangpi hiam khat na tawng a tungah a om leh Muangpi in hih lai-ah hong huh thei ding khat hia, tangvalte khawng in na thei uh hia? Nau tawng hia lai-ah om ai teh Muangpi hia hong huh sin lo. Nau tuang in. Hong huh sin lo. Computer man la to dan hi aw hiam. Kipan pah ni aw. Kote hong bawl, hong piangsak Topa aw, ka gen ding thu hoih takin hong gen theisak ve, hong makaih aw. Kei khuak sung pana gen ding zong hi peuhmah lo. Na kamsangnu tungtawna, kamsangte tungtawna, Lai Siangtho tungtawna nong hilh thute hih lai-ah ka pawlpi mite kiangah hawm nuam luai hi ngei. Khuahun sia mahmah ta ahih manin Topa ka theih uh kul ei, ka zak uh kul ei. Nong hehpihna na Kha Siangtho hong buak o. Bangmah buai het loin hong zawhpih in aw. Topa Jesu min sangin kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Hih lai-ah ka nget pen khatvei ni teh media te in hong vaihawmsak ni ciang, hih mong a din liang kul lo dia hong vaihawmsak ding uh hi. Tun ken hua mu lo lo in tua mana ka muh nadinga, hia a Lai Siangtho i vekin hong sim sin ua le guai, khatvei limtakin hong simsak sin ua le a kituakin. Zekhariah a lian 13 a neu 6 mate. Hih lai hong dong ning aw. Sim khin uh teh mate. Vantung i tun ciang tua dongte lakah ei teng kihelin i ki-umna na um uh hia? Na dong dia nang? Jesu a khut pawn mu, a pang pawn mu, Topa hihte koi pana hia na ci dia? Ci kei in ki-um ing. Ci kei ning. No zong ci nung um keng. Tua ahih leh hih lai-ah question khat om ahi ve. I theih loh khat na cina limtakin sim leu cin. Sim kik sin aw le ken mu lo kaite guai khatvei ing sim kik un la tua ka dot nop pen mun. Hehpihna tawh. Tua ahih leh na ban kikal a liammate bang hang a? Tua ciangin hihte in ka lawmte in a ka ngah liamma hi ci ding hi. Hih lai-ah Topa Jesu ama pawnte bang hang hiam ci-a a tel lo mi pawlkhat om tuak aina he. Nang le kei in tel, a tel lo om tuak. Tua manin tua hong pai lai ding hunah maw, Topa Jesu a thei lo mi pawlkhat in gupna ngah om ding hi cih pen hih lai-ah kithei hi in hong gen na cina uh a, nang le kei in dong kei ni. Tua ciang hih na en unla, ka laibu sim pen hih ahi ve. Kei kam tawh hong gen kei ning in maw, ahi hang, a lamdang mahmah. Nang le kei a dinga a lungdamhuai hi ta ahi ve. Zan lamin bel a haksa vive hong gengen hi veng maw. Tun a nuamhuai mahmah, nang le kei thuak ding ahi lo, nang le kei a dinga a lungdamhuai thu gen ni aw. Zinling cih pen tu laitaka, Mandalay a lingkhawngte thu hi lo. A taktak a nasia sang mate. Ta inn that sangpipi lei sungah tum kei maw, i mitmuh a tum kei i maw. Hiah a genna ah tua Topa Jesu hong pai kuan cianga zinling pen tua sang nasia zaw ci zen ai ve. Khatvei beek leitungah tua bang om ngei het lo. Nak liat lua. Mangmuhna 16 a neu 17 le 18 ah en lecin maw, khua vantung kituah duadua in kihong duadua ci zen ai ve. In a taktaka Topa Jesu hih pen gimna nam sagih kiat khit hi ei. Tua banga khuavak kong tang zuahzuahte maw, Pasian tokhom pan hi gige hi. In tua banga ong tante maw, mual pumpi kilok ziahziah ci. A khihna sikkolte pan kitol ziahziah ci. Sikkol khawng, chain khawng zang ahih cianga tua kammal. Mual lumpi pen ling ngiat in bang tawh kibang hiam cihleh gun gei a vak leng pumpeng huih in mut hi ven maw. Tua pumpeng vuang bangin vuang hi ci ai ve. Pumpeng vuang le bel ding kik hi ven maw. Mualte pumpeng vuang bangin vuang in tua laitaka ka et le maw, tuipi teng khempeuh leng mang, mual teng khempeuh kilok mang, mihingte na nidanga tuipi seaport ci ni maw, sumbawlna a kizang, mi tampi takin hauhna a neih, Sodom le Gomorrah khua dana tuipi gei nuam mahmah khawngte pen ong mang, tui lakah mang valh tum ci zen ai ve. Tua pen cikmaha mihing pian a kipan a piang ngei nai lo, a piang nawn lo ding ci ai ve. Tua laitaka pen talent khat bang a gik gial ke lailai. Tua talent khat a gik gial pen kg in tuat leng kg 30 le kg 2 ci. Kg 15 pen ei a India sum ngo khawng ka puak lai-in, tawi 10 le, tawi 10 khawng hiam khat hi, kg 15 pen maw. Kg 30 le kg 2 gialtang khat tuate kia. Tua banga leitung hong kisiat pen a taktaka nang le kei thuak ding hi nawn lo hi aw, a nuam mahmah ding. Tuate na mu nuam na ai ve, ken mu nuam ka hih cianga Topa hong sisak ken ka cihna a hang. Tun bel si leng zong bel a special laka tho lo ding hi in, tuate bel Jesu hong kum mu mah ding e, a hang tuate mu kha lo ding cih thu hi in. Han hong kihong ci ai ve. Han kihong in ah, Daniel a lian 12 a le Johan a lian 5 a neu 28, 29 a gen pen a tuam vilvel thawhkikna. Tuate, tua hong tho dingte pen Pasian thukham 10 zuite hi ci lian lai ai ve. Hiah takah bel dawimangpa'n Pasian thukham 10 zadah mahmah mah ahih cianga, tua mana Pasian in zong Pasian thukham 10 hong hilhhilh hi aw. Midangte'n a zak dah hang, tua laitakin ah mi siangthote hong tho, special resurrection ahi ve tua maw. Tua dana special a gen nai lo. Daniel a lian 12 neu 2 le Johan a lian 5 neu 28, 29 pen a tuam vilvel thawhkikna hi in Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak in a gen. Tua banah mi pawlkhat Topa zong tho in tuate group pen Jesu a pang, teipi tawh sunte, a kilhte, a zahkote, hei, hong kumsuk o, hong kumsuk lecin hong um pan nung ei, a cite zong hong tho hi ci ahi ve. Tua khitteh na en dih ve ua. God announced the time of Christ coming. Hiah i naupangte, sang naupangte hong ciah ding ahih cianga Mangkam tawh at kai ve, ei, bangci dia tel mahmah lel ding hi teh. Ei zong tel kim lel hi teh. Hih lai-ah nasia lua meivom le meikangte vantungah kituahin tam ziahziah, leitung van kihong duadua in, tua lakah zawlzawng Orion ci-in zawlzawng panin Pasian in hong hopih hi. En bel zawlzawng khualei uikai khawng bilbah dinga deih ngei hi ve ang maw? In tua bang na hih tuak lo, tua bel a kawhawm golpi mahmah hi in, tua kawhawm golpi sung panin Topan hong hopih hi. Bang hong gen hiam cihleh Jesu hong kumta ding, tua ni, tua kha, tua a nai, tua zahin hong kum ding hi ci hi. Ci zen ahi ve. Nak nuam ni, 1400 te bekin tua za ding hi ang aw. In tua mana si nuam lo e ken. Kei ut thu hileh a hiang Topa thu e. Maw. Sawt nawn lo ding kum 6000 kong cing ding ka ngaihsutna ahileh Donald Trump hun sungah leitungah bei ding level, kum 6000 a cing lian ding hi na maw. Galatia lian 4 a neu 4 ah bang ci a, Topa in a hun a cin lian ciangin naungek sungah Jesu, numei sungah Jesu hong suak hi ci lel lai ve. Israel mite sawtveipi tak a ngak a, sauvei si, sauvei si a cih hang hong suah ciang a hun a cin lian ciang ci lel lai ve. Tuate Pasian in zong a hun a cin lian ciang khin kenteh, nak khin kenteh, nang le kei theih ding kul lo ahih mana hong theisak lo hi bekin maw. A hiangin Thessaloni masa lian 5na bang ci a, no khuavakte a te a dingin maw, guta hi lo ding ka ci ta lailai. Tua mana maw, kei pang gige hi ngei. No zong nong zui nuam uh hiam bel thei lo maw. En tua lakah 1400, 4000 cimang ai ve. 1400, 4000 bel ei teng i hi ve. A mimal hi lo. Jesu hong pai cianga 1400, 4000 pen a square ding kiu li nei a ding zihziah uh. Tua teng khempeuh pen Pasian in Orion pana a vang sung pana hong hopih ciang 1400, 4000 ten bel tel siset in Pasian kammal. Ahi hanga mawh nei dena hong tho teng le a hing lai tengin van gingsa ci ahi ve. Tua i kilamdan dan maw. Tua in Topa Pasian pen hong paukhia in gensuak mialmual loin sentence khat gen in, en un, ci phot in, ka hong pai ding hi. Nai tua zah in khawl zel in, hong gen zel in, Sinai mual a Mosi kianga a gen bang lianin khawl zel in, laigual khat a gen khit teh khawl zel in, tua pen 1400, 4000 mi siangthote in a vekun vantung lam bek en in om uh hi. Tua khiteh tua banga a Pasian a khawl sungin ah mi khempeuh in glory ci zel, hallelujah ci zel hi. Ci mah ni mate. Gupna ngah leng nuam lo ding mate. Mosi hun a a gen bang lianin hong gen in ah, a mite in zong, gupna ngah dingte in zong dawng uh in ah, tua bek hi lo lai-in Mosi a mai Sinai mualpun a a tuahsuk a, a mai a tangsah in tang hi ci mawk ahi ve. Na khamphat ding hi ve. Tuate nang le kei ding hi ve. A taktak ama nang le kei in lungdamhuai mahmah ding, a nuamna uh bei ngei het lo ding a, Pasian zahtak ding uh hi. Tua pen mi siangthote lam pan, tun gupna ngah lo dingte lam pan en sin ni aw. Mawhneite a lau ding dan. Lauhuai mahmah. Leitung pen zukham bang ci. Leitung pumpi zukham bangin hoi dengdeng hi ci ahi ve. Zanlamin Mandalay a a zinling zong a leitung a a omte nangawn, cycle tunga tuangte nangawn kilok kei mate. Tuate khempeuh pen a hi thei ding mah hi ei ci-a i up theih nading e na cina. Hih takah a genna ah leitung buppi maw, zukham bangin ling ziahziah, kilok damdam hi. Tua manin migilote in bel, aw, Topa ni lian ni hong tung ta ei, a hehna ni hong tung ei, kua in thuak zo ding hiam, ci ding uh hi. Tua hun laitakin maw, kei no a dingin hong pai ka hi hi. Mittang khempeuh in hong mu ding ahi aw, muh khatin, ci-in Mangmuhna a lian 1 a neu 7 sungah mualteng khempeuh lengmang in suangtumte nangawn kithehzak mang in ah, migilote in tua suangtum lengte, mincimte kiangah, ko tungah hong vuk in. Tuni-a i lak khuai-a lakah kihel zen mate. Zana ka sina zong, aw, zing cianga ka thugen tawh kituak si e, ci-in, Pa Sut tawh a tel siam si e, ci-in maw, kha nasepna hi. In, ko tungah hong cim in, ko tungah hong vuk in, tokhom tunga tupa maitang pan hong liah in, ama hehna ni hong tung ta hi lo maw? Kua in thuak zo ding ahi hiam, ci-in mual le suangte kiangah a ngen uh hi. Tua lakah Kaiapha bang a kihel lua ding ahi ve. Topa Jesu in i maw, khatvei ni ciangin vantungah mihing tapa hong kumsuk mu ding hi teh aw. Migilote kinaksik mahmah hi, ci bilbel. Ahi hang a ban sim leng, a mawhna hang uh a kisik in a mawhna uh khial kisa hi a, kisik hi peuhmah lo in ah, Pasian tunga a hehna uh le Pasian in a gualzawhna a lah luat pen tua kisik uh hi. Amau gamtat khuahek kisik uh hi het lo hi. Tua bang mite nungtasak lai dingin kum 1000 bang nungtasak leng zong a hoih a kisik dingte hi tuan lo hi. Na lua maw, migilote a suksiat pen Pasian khial lo mahmah. Hiah Topa Jesu vangliatna le minthanna tawh hong kum ta. Tua laitakin ka et leh nisuahna lamah mihing khut tum lang cia ci ve aw. Ka sim ciangin khut tum cia ka gente ci zel ing e. A hangin hih takah half of the size of human hand ci-in i khut tum lang cia ci zen ai ve. Meivom khat nisuahna lam pan hong dawk cicia in tua pen hong nai semsem cianga mei hi lo, mei zong hi mah, Topa Jesu hong kumna vantungmi khempeuh Pa Pasian a kihel vantungah khat nangawn a om lo a, a hawm a nusia in leitungah hong tuak zen uh ai ve. Tua pen na hi in, tua pen maw, ya, special ten mu lo hi ei, i hamphat dan, ka sih nop lohna tua ai ve. Hiah Donald Trump hun sung kum 6000 a cin ma, a cinteh Galatia 4:4 banga a hun hong tun lianteh a bei ding hi le maw. Nak sih nop lo lua hing. Tua thu maw, i mitmuh maw, bangmah tawh kigen thei kei, zong ken hong at thei lo ping, zong hong gen thei keng, ka muh dan maw, kigen thei vet kei. Vantungte kizial mang, phekhual zial bangin kizial mang hi. Tuikulh khempeuh om lo hi. Phekhual zial a cih pen naupangten thei lo ding mate, a upa tengin thei ding. I neu lai-a, an pho leng, i piten an pho leh phek pen kizialzial ahih cianga i khin tung pana phelin i zial teh, na le no tawng, na le no ci-in khah kha leh, wow! Kizial in hua lamah pumval kei hi ven maw? Tua pen i khangno naupangten thei nawn ken cin, phekhual zial bangin kizial zen hi. Mualte om nawn lo, tuikilhte khempeuh, tuikulh khempeuh zong lengmang hi. Tuate gupna ngah lo dingte a genkikna ah a pang a dawtte in bangzah a vei uh hiam? Tua a vei laitakun, tua a thuak laitakun, nang le kei, 1400,000te, Korintu masa a lian 15, a neu 51 ah a genna manin ah, in hia lai-ah zong amah kamsangnu ah na laibute na na gelh ing in, midikte pen mitphiat kalin kikhel uh in maw, sih theihna pumpi suahkhia uh in, sih theih lohna pumpi, muat theihna pumpi suahkhia in, muat theih lohna pumpi suahkhia uh hi. Tua laitakin bel, migilote na hih leh, khatvei lai-a puansan a silhsak pa uh, khatvei lai-a ling lukhu a khuksak pa uh, khatvei lai-a siktukilh tawh a kilh pa uh, tua pa mu uh ahih manin na a sakna uh le a launa uh gen theih vet lo hi. Tua laitakin amau bang phawk uh hiam cih leh a beisa nuntaknate phawk in, Pilat in kua hong khah ding ka hia, Barnabas hong khah ding ka hia, Judah kumpi ahi Jesu a cih laite uh a, Barnabas, Barnabas a cih khawng uh mu uh hi, musak hi, ci zen ahi ve. Jesu ling lukhu a khuksak khawng, tua ciang a sat khawng uh, tua khit teh singlamteh tungah khai in, hei, nang mi hon zo in nang ciang kihon zo lo mataw, hong kumsuk photphot lecin hong um ve ung a cih lai khawng uh musak hi, theisak uh hi. Tua bangin a om uh ciangin ah na sa lua sam uh in ah, tua mana tua bang mite in, aw, Pilat hi lo, Kaiapha kinak hel mate deuh in maw, bang hang hiam cih leh Topa Jesu in gen in, Pilat khawng, Herod khawng zong kihel ding e. In, hiapa Pilat bang a zin lai pian a cina, a zin hih pa tungah bangmah bawl kei o, ka mangin hia, ka lunggim e a cih kim lai nangawn hih teitei maw ka cianga. Tua pen phawk uh ahih cianga suangtumte aw hong vuk ta peuh un a cihna uh tua hang hi, ci ahi ve. Tun, tunia ka gen pen, Jesu hong kum ma ciang hin, mai-a ciang khaipi hin cin a kiktek hun Topa in hong gelsak leh vantung a nop dan, nop cih taka a nop dan tua gen ding hi hang. Tun hih takah mi siangthote hong tho ta. Han khempeuh hong kihong in, den in ah, special thawhkikna gen hi viang maw. Tun hih pen mi siangtho khempeuh, Adam pan kipan a si mi siangtho khempeuh hong tho uh hi. Tua lakah Johan lian 5 neu 28, 29 le dena dan zi lai gente a na thosa teng tawh kigawm khawm in ah, Adam pan kipan mi siangtho khempeuh hong tho hi. Tua ciang bang hanga tho hiam cih leh Topa Jesu in vantung pan, dena a tuam vivel thawhkikna pen Pa Pasian phot hi in, Topa Jesu hong dawk ma hi in. Tun Topa Jesu meitungah hong ding in ah, meitung pana a etteh ci ahi ve. Han teng en in, nakpi-a awng ci, nakpi-a awng in, tho un, tho un, tho un, thum vei. Awake, awake, awake cisak zen ahi ve. Tho un, tho un, tho un a ci. Leivui sunga a si mite aw, tho un, Topa Jesu in a cih ciang, Adam pan kipan 1844 kum kikala a si mi siangtho khempeuh hong tho in, tua ciang nuam lua in, aw sihna aw, na zauhna kua om hiam? Han aw, na gu kua om hiam? Ci ding uh hi. Korintu masa 15 neu 51 ah. Tua teng tawh, tua teng hong thawh khit teh a hing lai mi siangthote tawh kigawm khawmin vantungah hong lengto uh hi. Hiah dotna khat midangten, mi khat si dingin gentehnan, a lu nga wine ne dingin, a pum awlen ne dingin, hileh koici suih tam, koici thawh tam cih tawh kisai. Hih takah mi siangthote mun tuamtuamah si uh ahi ve. A sihna uh kibang lo. Ahi hang maw, Topa Jesu in maw, a muh khak loh thuman mite om het lo hi. A muh khak loh a si, a theih khak loh a a dap sih a thuman mite khat beek om lo. Leikawhawm sungah zong mu, thongmial sungah zong mu. Hih lai bangah a gennate ah inn nidanga ceiling kawm khawnga hen uh in tua takah sisak uh ahi ve. Tuate khawng, tua khitteh ganhing khawina khawng, ganhing buk khawngah a si zong om. Tua khitteh leisung Dion cin, leisung to in tua Paul uh thongkiatnate maw a tung huh a, tuate a si zong om. Tua cianga pawlkhat pen inn lamte in, paci bawlte in a tuan nadinga tau dawh hi ven maw? Tua tau tung khawnga a thah uh zong om. Tua banga a omte khempeuh zong a vekpi in ah Topa in a muh loh khat beek om lo. I sehnel lak hi ta leh, suang kawhawm lak hi ta leh, tuate khempeuh, tuate tuipi sungah, tuipi kawhawm lakah a koihte uh zong khat beek a theih loh, khat beek om lo hi. Tua teng khempeuh Topa in a muh loh khat beek om het lo hi. Tua khitteh mi siangtho a si khempeuh in Topa aw hong za uh in, a han panin hong paikhia uh hi, hong tho uh hi. Leikawhawm a omte hi ta leh, koi lai koi lai hi ta leh, a sihna mun pan Topa in a theih loh khat beek om lo hi. Migilote a sihna en sin ni aw. Migilote a sih ciang, Jeremiah a lian 25, a neu 33 hong sim sin aw le guai, hehpihna tawh. Tua ni ciangin a thah mite om ding hi. Amaute kikah loin kikaikhawm lo ding a, zong kivui lo ding uh hi. Amaute leilakah ek nusiatin kinusia ding hi. A nuai-ah Hebia, bang hang hiam cih uh leh, bang hang hiam cih leh, eite Pasian in a haltum meikuang ahi hi. Thessaloni nihna penah, tua khit ciangin siatna bawlpa hong kilangkhia pan ding hi. Topa hong pai ciangin ama kamsung pana pusuak hu tawh tua siatna bawlpa sumai mangin amah hong kilatna vangtang tawh a sia ding hi. Migilote thuak nading ci ni maw? Migilote hamphat het lo in Pasian limlim a omna amah meikuang hi in, migilote kisuksiatna pen nang le mihoihte a dinga thupha hi mai. Bang hang hiam cih leh Pasian mudah kim lai pipi khawngin Pasian inn a nuam diam ci thekthek ahi ve. Maw, Pasian thuman zui nuam lopi-in vantung gam nuam i sa mah diam? Vantung gam nuam i cih pen nuam a sa dingte mi siangthote bek. Pastor Biak Chawn in khatvei a genna hi ka sak mahmah e, illustration khat, zukham khat a inn ah hawh kha dan ahi ve. In a zukhampa Pasian thu a gen pen ai cimtak sa lua, nuam sa lo lua, vilsa taikhia cih maw. Tua munin i nuntakna ei ut thu a i nuntak sawm le zong vantung nop tuak het lo maw. Pasian cih banga i nuntak sawm kei leh vantung nop tuak het lo. Pasian langdo pipi in vantung nop i sa ding hiam, nuam het lo ding hi. Tua manin hih leitung pana hong kigum khete khempeuh Topa nuntak dana i nuntak theih ding, tua bangte bek mahin vantung nopsa ding hi cih maw. Tong khat cik, i hun hong sawt lo kha leh kan to sin ni aw. Vantung mite in a gualzawhna hanga la a sakna pen pan en le hang, hihte khempeuh Pa le Tapa gualzawhna hang hi. In vantung mite khempeuh in lungdamna la sa dingin a music te uh, a keynote te uh na len dimdiam in thakhat thu in la hong sa uh in, gualzawhna la sa in, vantung khempeuh thawn kim in, tua khit teh Topa Jesu in zo hi. Tua vantung mite in la a sak uh ciang mawh mi siangtho teng khempeuh in zong huh in sakpih hi. Tua manin, vantungah mi siangthote a tun uh ciangin deihna khempeuh kim ding hi. Hih en lai ni. Aw. Khawl deuh, nong nungkiksak thei dia, a last, he. He, hih pen. Hih takah, a tawpna pau a pua hi ta in cin. Vantung mi tampi takin ci, vantung i tun ciang i kham lukhu dingte hong tawi uh in, mi siangtho teng khempeuh a min ki-atsa in i kham lukhu hong tawi uh in, vantung mi hong cing, vantung mite in. Tua ciang Topa Jesu kiangah a lukhu pia in, Topa Jesu in hong khusak hi, ci ai ve. In tua pen khatvei ka gen theih zel, Miangmia kah lai-a, numeite le pasalte an kivak in, numeite an hong vak ni-a, ken a kiguk nek theih ding khawng sapian lele va pai leng, luh ziau leng mun khatah kitu thei lel lo dia ci. Ahi hang na hi loin, lawmten i min na gelh uh e, i tut nadingah, mi khempeuh hong dawn ding pen a numeite kiseh in ah, tua pen a makainu in, "Hei, hih pa, lianpa hong pai ei, hih lianpa a dawn ding kua ei," ci-in. Sia Richard te khawng nong thei lo ding maw, Miangmiah kah tengin. Hong dawn in, tua hong dawn ding nu in hong paipih in, i sabuai ah, i an nek nading mun ah hong tusak in, ka tut teh ka mai ah ka min ki-at ahi ve. A gei ah zong lawmte min ki-at in, nu e pa e, vantung kimawk khit, vantung gen loh hih leitung ah zong numeite an hong vakna zong khat min kihel lo khat mawk lut leng buai ngei vai ni e. Na paikhia kik ko hong kici ven cia ci kai ve. Tua in hong telsak zen e, vantung a hih takah tua a genna ah vantung mite hong pai in, vantung mite in i kham lukhu dinga tuate ah a min ki-atsa hong tawi in, tua pen Topa Jesu tunga pia uh in, Topa Jesu in tua pen a taklam khut tawh i lu tungah hong koihsak hi, ci mahmah zen e. Tua hin tuate pen 144,000 te hi in, tuate maw ka et ciang pawlkhatte aksi tam lua mahmah i teh, a lukhu gik phial le kilawm ci maw. Pawlkhatte bel om thingthiang tam lo ci ai ve. En, ahi hang a vekpi un lungkim mahmah uh hi ci ai ve. Tua pen na telsiam uh hia? Ahi mah dingin na um uh hia? Illustration khat hong gen ning. Panang no tun mawtaw bangzah nei limlim inn pan? Li. Li nei. Pu Kim. Nih nei. Ko nga nei. Panang nong eng na, Pu Kim nang nong eng na, ko a nga hi ven. Ong nak en lo, lo ding kisa, na bil tam singin teng ci lel dih uh ve. Na thei uh hia, ka cih nop. Hih lai-ah tawisang nang bang na nei, khat nei. Nga nong eng na, a bil tam singin te hi lel lai ve. Khat neite in zong i ut leh la leng, i ut zahzah kila thei lo maw hia? A bil pia zo peuh leng, aina. Nga a neite zong keng lo, li a neite zong keng lo, i zat nading, i zat khom ding bek pha zo hi lo hia? Tua hi ve kong gen nop. Aw, khatvei lai-a ken, aw, aksi a dim a omte pen i eng zaw deuh tam maw? Gik tuak zawzen in pawlkhatte khat le nih bekte kiukiau in ki-eng lo cih bang om thei dia. Tua pen dena kong cih illustration ka ngaihsut cianga, hih America ciang nangawna second to heaven ka cihna ah, hih America nangawna maw, kuamah ki-eng lo e. Mawtaw 10 deih leu cin zong a bil na piak ngap uh leh khat in zong a lei thei e na ci na uh a. Tua in mundang i Kawlgam khawng tawh kibang lo, mundang tawh kibang lo e. Tua mana hih i nuntakna in vantung nuntakna hong telsak a ci nuam hing. Ka gen nop, a hoih lamin na telsak unla. In hih kham lukhu pen pawlkhat aksi tam mahmah, pawlkhat aksi tawm mahmah ahi hang maw, amau teng lungkim taktak uh hi. In Topa in amau teng khempeuh tu dimdiam a om khit uh ciang, Topa Jesu in a amau lakah pai-in, tua khitteh vantungmi in nakpi takin ah mi khempeuh tu dimdiam khinta, vantungah tawlngata lianciang, vantungmi in a music hong pankhia lianta in, tua khit takteh nak siam lo a music-te zong, tua manin mi khempeuh in la hong sa-in, pahtawina la, phatna la hong sa-in, leitung gupkhiatsa teng khempeuh in zong Topa phatin vantung khuasung khempeuh la in thawn hi. Tua khitteh Topa Jesu in suangpak kibawl kongpi hong in ah, tua tak pan khuapi siangtho ah hong lutsak hi. Hiah media ten a nunung penpen la nong honsak thei uh dia, a aw a suak dia, nautuang a suak kei dia. Hih pen a aw a ging dingin nong huh thei dia, tua ngai ni-in tua khitteh kei a man hita. In hih pen vantunga aw dinga ka ngaihsut teh, hih a aw hong suahsak thei leh nuam mahmah ning, a aw a suah theih kei hong phamawh sam kei. Media-te lungdam peuhmah ei. Hihte siam mahmah in vantung mite siam zaw lai ding na ci na uh a. Vantung mite siam zaw lai ding. Tua lakah kei zong ut sing i vekpi a i cih theih ning maw. Lungdam hong ko ning ei, ken thu tawm hong ngen ning aw. Kote hong bawl, hong piangsak Topa ka Pasian, hih leitungah ka nuntak lai un, a tawpna hi peuhmah lo lamet nei lai ka hih manun na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa aw, hih leitung bangmah hi het lo nong hehpihna in vantung hong lunggulh theisakin, na Kha Siangtho in na hong semin, ka lungsim sungah Topa aw, hih leitung vai khempeuh nusia-in, na sih dongin thuakin na cih bangmahin ka sih dongun nang deihna bangah nang a ka cihtak ka kip nadingun nang hong huh in aw. Ka pawlpi mimal khempeuh vekpi in thupha hong pia inla, hih lai-ah hong kikhawm kha lo teng zong nangman na ompih in. Pa Pasian aw, hih lai-ah a mu a za mi khempeuh hong lawng inla Topa, nangmah in tawntung nuntakna ka ngah theih nading uh na Kha Siangtho guah nong zuksak a, nong makaih ding ka Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen.